La mer était calme, trop calme, comme si elle retenait son souffle avant de parler. Sur les falaises de Thalassia, les prêtres levaient les yeux vers un ciel d'obsidienne, où la lune saignait, rouge et silencieuse. Une rumeur courait parmi les habitants. Les dieux avaient vu ce qu'ils n'auraient jamais dû voir. Et si l'histoire refusait d'être oubliée, si la mer n'était pas un tombeau, mais une mémoire, dans cette dernière nuit, un peuple dansa sous la peur, croyant apaiser les flots qui s'éveillaient. Le vent portait déjà l'odeur du sel et de la cendre. Au loin, un grondement naissait, sourd, ancien, inévitable. Des siècles plus tard, le silence n'était plus parfait. Sous la surface, un grondement nouveau s'éveillait, celui des hommes cherchant ce que la mer avait voulu taire. Un plongeur descendit, porté par la curiosité plus que par la foi. Les ruines l'attendaient, patientes, comme une mémoire blessée, prête à parler. Au cœur du silence marin, un symbole ressurgit, un signe gravé dans la pierre, intact malgré les millénaires. Comme si quelqu'un, quelque part, avait voulu que le monde se souvienne. Puis vint le son, un murmure presque humain, montant du sol comme un soupir d'océan. Était-ce un souvenir ou un appel? Les machines s'affolèrent, les battements du cœur se confondirent avec les ondes du passé point. Quand ils regagnèrent la surface, le soleil déclinait et la mer semblait les suivre du regard. Ils ne savaient pas encore que chaque plongée réveille une mémoire et que certaines histoires refusent d'être retrouvées. Le lendemain, le vent s'était levé, froid et chargé de sel, comme si la mer elle-même respirait plus fort. Samir n'avait pas dormi. Ce qu'il avait vu hantait ses paupières. Cette cité au fond du monde, intacte, vibrante encore d'un souffle ancien. Il descendit de nouveau, seul cette fois, attiré par un murmure qu'il ne comprenait pas. Sous les vagues, il sentit le passé s'éveiller. Sous une arche effondrée, Samir trouva une salle ronde, parfaitement conservée. Le sol était un miroir liquide, une fine pellicule d'eau, où se reflétait un ciel qui n'existait plus. Chaque pas semblait troubler la mémoire du monde. Il voulut toucher la surface, et l'eau bougea avant lui. Un visage apparut, non pas une illusion, mais un souvenir conscient. Elira, ses yeux, semblaient traverser le temps. Il ne savait plus s'il respirait ou rêvait. Le sol se mit à trembler. Le miroir se fendit. Une fissure immense ouvrit la terre et un souffle chaud s'échappa, comme si quelque chose respirait encore là-dessous. Samir sentit l'eau bouillonner, et dans un cri muet, la cité entière sembla frémir. Quand il remonta, la mer n'était plus la même. Les vagues s'agitaient, comme si une force ancienne remuait sous elle. Samir sut alors qu'il n'avait pas trouvé une cité morte, mais un cœur qui recommençait à battre. Le navire tremblait au rythme du vent. Samir posa sur la table un fragment ramené des profondeurs, une dalle couverte d'inscriptions inconnues. Ce n'était pas de la simple pierre, c'était une mémoire. Les symboles vibraient encore d'un écho vivant, comme si la mer elle-même refusait de taire son secret. Alina tapa nerveusement sur son clavier, cherchant un sens. Les symboles ne ressemblaient à rien de connu. Pourtant, ils semblaient vouloir parler. Chaque combinaison formait des mots d'eau, des prières noyées. Et au milieu du silence électronique, une voix, douce et lointaine, chuchota son nom. Le fragment se mit à briller. D'abord doucement, puis avec intensité, l'air vibra d'un souffle ancien. Et là, sous leurs yeux, apparut une lumière, formant une silhouette humaine, ni tout à fait réelle, ni tout à fait absente. Elira. Alors l'air se déchira. Le passé revint éclatant et vivant. Ils virent la cité telle qu'elle était, majestueuse, dorée, respirant d'orgueil, et dans ce souvenir, la peur s'insinuait déjà. L'eau n'était pas une malédiction, c'était un jugement. Elira parla, pas avec la voix du passé, mais avec celle de la mer. Elle leur montra la dernière heure de Thalassia, le serment brisé, la prière refusée, la colère des dieux. Et avant de disparaître, elle murmura une phrase que Samir n'oublia jamais.
Ce qui dort sous les vagues n'attend qu'un nom pour se réveiller. La mer, naguère calme, se souleva comme un monstre qui s'éveille. Le ciel se couvrit de nuages d'encre. Le vent mugissait autour du navire, et Samir sut que quelque chose, là-dessous, les avait entendus. L'eau bouillonnait de mémoire et de colère. Ce n'était plus un océan, c'était une conscience. Entre deux éclairs, Samir crut entendre un appel. Une voix, douce et lointaine, s'élevait du fond. Elira. Mais cette fois, ce n'était plus une apparition, c'était une supplique. Quelque chose voulait remonter. Quelque chose réclamait son nom. Une détonation sous-marine fendit la mer. Des geysers s'élevèrent. La coque hurla. Dans les abîmes, la cité bougeait. Les colonnes se redressaient lentement comme des membres oubliés. L'océan entier semblait respirer d'un seul souffle, immense et funèbre. La mer s'ouvrit. L'horizon se déchira. Des fragments de la cité remontèrent à la surface, brillants comme des étoiles noyées. Et dans la fureur du vent, Samir hurla le nom qu'il venait d'apprendre, le nom interdit que l'eau attendait depuis 1000 ans. Puis, au centre du tourbillon, tout s'arrêta. Le vent, la pluie, la mer. Suspendus dans un souffle unique. Sous la surface, un œil immense s'ouvrit, lumineux et calme. Ce n'était pas un monstre. C'était Thalassia elle-même qui se souvenait. Au large, les vagues chantaient un avertissement que personne n'écoutait. Le vent cinglait les voiles, la mer se gonflait d'une rage sourde. Samir, les yeux fixés sur les profondeurs, sentit un poids dans l'air, celui des choses qui s'apprêtent à revenir. Sous la coque, un grondement s'éleva, comme le battement d'un cœur enfoui depuis des millénaires. Le moniteur s'illumina soudain, traversé de symboles mouvants. Une pulsation régulière, presque humaine, battait au rythme des profondeurs. Alina recula, le souffle court. Samir reconnut ce motif. C'était celui des runes d'Elira. La cité n'était plus endormie. Elle appelait. Alors la mer s'ouvrit, pas comme une vague, mais comme un abîme. Le navire fut aspiré, happé par une force invisible. Autour d'eux, la surface se tordit en spirale de lumière bleue. Samir hurla de maintenir la ligne, mais déjà, le monde chavirait. Ce n'était plus une tempête, c'était un retour. Sous la surface, les pierres s'ouvrirent comme des paupières. Thalassia respirait. Des colonnes entières se redressaient, libérées de leur sommeil. Elira s'éleva lentement du fond, les bras ouverts, comme pour accueillir la lumière du monde qu'elle avait perdu. Puis, tout se figea. Dans un silence d'éternité, la mer ouvrit son œil. Immense, lumineux, presque humain, Samir sentit qu'il ne regardait pas une créature, mais une mémoire. Thalassia venait de se réveiller, et elle n'avait rien oublié. Le silence tomba sur le monde. Là où la mer s'était déchirée, une lumière surgit, vaste, blanche, presque vivante. Thalassia s'élevait lentement, son corps de pierre craquant, exhalant le sel de 1000 ans. Samir observa, suspendu entre la peur et la fascination. La cité ne revenait pas pour être vue, elle revenait pour juger. Dans le cœur de la cité, les ombres du passé reprirent leur place. Des silhouettes, translucides, marchaient à nouveau sur les dalles. Les rois, les prêtres, les enfants, tous revenus dans la lumière qui ne leur appartenait plus. Samir avança, lentement, comme un intrus, dans un rêve étranger. Elira apparut au sommet des marches, telle une prêtresse du souvenir. Ses yeux n'étaient plus humains, mais vastes comme la mer. Elle parla sans bouche, d'une voix d'eau et de lumière. Elle dit que les hommes avaient volé le silence des dieux et qu'à présent, ils devaient écouter. Le passé et le présent se confondirent. Les vagues se figèrent en verre, le vent se tut. Samir vit Alina à ses côtés,
mais elle semblait venir d'un autre temps. Autour d'eux, la cité changeait, se désagrégeait, renaissait, puis mourait encore, comme un souvenir qui refuse de choisir son époque. Alors, Elira tendit la main. L'eau autour d'eux s'éleva, douce comme un souffle. Elle ne voulait pas détruire, seulement qu'on se souvienne. Samir posa sa main dans la sienne, et tout se dissout en lumière. Dans l'abîme, un nouveau serment naquit, celui de ne plus jamais laisser le monde oublier. La mer s'était enfin tue. Après la fureur, un silence d'éternité couvrait le monde. Les vagues s'aplatissaient comme du verre. La lumière du matin perçait à travers la brume, douce, presque timide. Samir dérivait parmi les restes du navire et de son rêve, le regard perdu entre ciel et eau. Autour de lui flottaient des fragments de colonnes, des débris de statues, des éclats de pierre polis par mille ans d'oubli. Chaque morceau brillait d'un éclat doré, comme s'il refusait de redevenir poussière. Dans le souffle léger de l'aube, il crut entendre un murmure au loin, la respiration lente d'une mer apaisée, mais encore conscient. Il comprit alors que Thalassia n'était pas morte. Elle s'était simplement retirée en lui, laissant dans son cœur le poids du souvenir et la douceur du pardon. Les courants le portèrent lentement vers une plage qu'aucune carte ne nommait. Il posa pied sur le sable, tremblant, chaque pas plus lourd que le précédent. Le rivage scintillait sous la lumière, couvert de coquillages et de fragments de pierre. Là, entre deux vagues, gisaient des morceaux d'écriture, des symboles gravés dans le marbre, comme des larmes pétrifiées. Il s'agenouilla, passa la main sur les runes effacées. La pierre vibra faiblement sous ses doigts, comme si elle reconnaissait son toucher. Le vent portait un goût d'algues et d'éternité. Samir leva les yeux, l'horizon semblait respirer, prêt à fermer pour toujours le livre qu'il venait d'ouvrir. Il sourit, faiblement. Il n'avait pas survécu par hasard. Il avait été choisi pour se souvenir. Alors, le vent se leva, doux comme une caresse. Il fit frémir la surface du rivage, et dans ce murmure, Samir reconnut une voix. Elle ne venait pas du ciel ni de la mer, mais de l'entre-deux, la frontière invisible où le passé et le présent s'effleurent. Elira. Sa voix n'était plus celle d'un spectre, mais d'une amie lointaine, reconnaissante. « Yoga, tu nous as rendus au monde, dit-elle. » Et chaque mot vibrait dans le cœur du chercheur, comme une onde chaude. Les vagues se pliaient à son souffle. La mer reprenait son visage de lumière. Samir ferma les yeux. Il sut qu'il ne reverrait plus Thalassia, mais qu'elle continuerait à l'accompagner, invisible, comme le battement discret du temps dans les profondeurs. Les mois passèrent. La science exigeait des preuves, mais Samir n'avait plus besoin de convaincre. Dans une salle froide, devant un auditoire sceptique, il raconta ce qu'il avait vu, une cité sans nom, un peuple englouti, une promesse gravée dans l'eau. Les projecteurs brûlaient ses paupières. Les regards pesaient comme des pieds. Pourtant, derrière la fatigue de ces mots, une certitude vibrait. Certaines vérités ne s'expliquent pas, elles se ressentent. Et dans les yeux d'Alina, au premier rang, il vit la foi qu'il avait cru perdue. Même si Thalassia demeurait un mythe pour le monde, elle resterait pour eux deux une preuve que la mer, parfois, se souvient. Une nuit sans lune, Samir retourna au rivage. Le monde dormait. Mais la mer, elle, veillait encore. Il s'assit sur un rocher, les pieds dans l'eau, écoutant le ressac répéter le même mot, un nom oublié, repris par les vagues depuis des millénaires. L'air sentait le sel et la pluie. Là, dans la pénombre, des lueurs dansèrent à la surface, bleues, dorées, mouvantes, dessinant les contours d'une cité qui respirait toujours. Les tours de Thalassia brillaient un instant, puis s'effacèrent lentement, avalées par l'horizon. Samir sourit. Il comprit que la mer ne tue pas les légendes. Elle les garde pour les rendre un jour à ceux qui osent écouter.